El consejero de Economía, Empleo e Industria Francisco Conde estuvo hoy en Ourense en una nueva convocatoria de Viernes Autónomos. La iniciativa con la que la Junta pretende estar más cerca del colectivo para conocer su visión y las medidas que mejor se adaptan a sus necesidades. son de cada 4 traballadores é autónomo, por lo tanto a principal forza e o principal motor que temos de dinamización económica eh, en Galicia son precisamente os autónomos que ademais eh, aquí en Galicia están tendo un comportamento por riba da media nacional. Destacó que Urense debe convertirse en un centro de innovación y conocimiento para diferenciarse desde el talento a través de proyectos en los que trabajan las administraciones de manera conjunta, como el Centro Gallego de Innovación de la FP y el Centro de Inteligencia Artificial. Eh, estamos eh, impulsando medidas, eh, sobre todo con objetivo de, de que los autónomos eh, tengan apoyos en este reto de la transformación digital. Estamos a falar eh, tamén dos, especialmente dos, eh, dos comerciantes, dos pequenos autónomos que teñen que adaptar eh, a súa visión do seu plan de negocio precisamente a este reto da digitalización. Acaban de poner en marcha outras dous medidas enmarcadas en la iniciativa 360 con unha inversión de 4,4 millóns de euros. Por unha parte, apoio a la innovación e la digitalización e por outra, ecoinnovación innovación comercial.